Kyamushanju gwekira kiri omu garubindi Ndebesa oku akutambura ari nka arimu oruviiri Ogu n'omurembe gwa plasma Harimu eminyeto y'amaswaga mwine kwemera Babouncing empare zigwa bazikiikira Obundaho nyowe kerikugwa ngitebera Ntwire nimbahurira beitu ninkunama Hati nakyangyaika tinkyenda kunkatagyerera Mundekye mpepeye kaseti zakate Mumpe emfuroko nimbigambe nkiri kutagaza eh. Nongyendaho kubi ahabw'enki noshanga omuri nye turi babiri In fact turi bingi tiisa kandi n'abiri Nontekaho orujungu rwingi niiwe ruyari Ah ah ndeka nongambaho kubi Nontekaho ebigambo by'abantu nka babiri Ebyo ebigambo nibyo binyunyuta omubiri Nonyekoreza orwanju rwingi niiwe ruyari Ah ah ndeka Eh, Noha. Truth 256. Truth. Okay, twatera brand new songs kuruga omu Western. So go on Facebook now. We are live and tell us. By the Nohurira time, ota? ebyo Are you like ari feeling ikumi, eh? it? Huh? Like nka 10 buri kyeshongoro ahari 10 nokiherezaho zingahi? Ati Ebishongoro bisya ni bingi tukayiha n'ekya nani tipo tukiiha ekya omega 25 byona tukabirentinga kuba byona ni bisya so nonda kubitera tukaga eh Biriya byo bitwireho like nk'ekya ekya T-Paul T-Paul. still. kiri bisya Yeah, ni bisya konka wana comparing ari ebi. Ebyo biine like oba weeks ebindi biine hours ebindi biine so we are talking about these ones because we talked about those ones but So ekyeshongo kya They are General still June. new. General June na na Tru- na Truth nibo twatagambireho ebyeshongoro byabo. Cunda actually nkoku wawagambire ngu ekya General Gion nikishana n'ekyarugire kukorera video nindeeba nibyenda nk'okushushana like ka, ka difference ni kakye really ni banga za club. mm, Eh, but njanchi banga za club. Anyway I have no problem I with think it them. is They going can play them and I, it is going and to I work for dance. him. For him eh, for now kugira ngu abeire abuzire like for so long for some good time yasharamu yagira You know when akareta people get ebyeshongoro, money- ebyokuzina you know abingi tibakukunda ebirusuro kiba nikyenda waaza kureeta ekirusuro oba oreyesiga lyrics Lyrics, noyesiga kandi oineho ekindi ekikuteera. At least bibe biriho bibiri kugira ngu omuntu yahurikiza kiri kutambura mpora mpora kuriya obe ori sorted ahandi. And Truth so they will nibiza kumugaruraho Truth 256 Ah, Noha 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 it's a good song konka kandi haine part aha kugira ngu ogu n'omurembe gwa Ogu n'omurembe gwa plasma. otaguke ngu okore ki na na soundinga nka nanka Ambloy. yeah egyo part wawasha ngu niwe niwe yazamu And and akageshongoro hariho orugambo rurikugira ngu na Ambloy nawe ni producer so ni producer ni writer ni producer hariho so akuteeramu naba otugomo otu. nayebwa aproducingira beats ze. Nabaasa kukikora akiheereza omuntu. But it's a nice song, Noha, exactly. kuruga owa Truth. After Malaika, Malaika konka tetera nankire munonga. Malaika teratambwire. Yeah. Nogimanya? Yes. But collabos zishemeye kuba nizitambura waki zitakutambura. Collabos ziine enshonga oba tizitakutambura sometimes okasanga If it is a nice song, it has to move. Kati nkanzora oruhimba silaba ngu Truth. Is a D. I, he posts about them. Is Like, a I, is a D omwishiki aturagira ngu acunda ndi hanu nincunda enyugunyu. Ah, ah. No and Malaika for me ogu ni Engero Musi. Nibaza kutubiha ngo bacunde enyugunyu kumbe tutereho video ogicunde enyugunyu. Mureke kutubiha. Noha got my moral vibes up. It's a banger. I think you people you're asking aba bakabaguma TV munonga no twantutera western music 100% western music kandi ekitwagumiraho munonga twantugamba aha byeshongoro bisya we have to give them time tulina okubigambaho wakireba ekya truth nikyo kitwahereruka kandi twakigambaho nakyo it's a very nice song to me tinkumanya abi nakora nabo bo nibakihurira bata to me it's a very nice song kwihaho kugira ngu na sound part emwe na soundinga nka owa akasente ntera kigombe Nyowe ebi ninteekateeka kugira ngu producer wabo n'omwe producer wa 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 ni instrumental. And I think like nankati producer Daddy Andre Yes. Aha. There is hariho ba producer bwa producing ebyeshongoro bingi akagumana abantu the same beat akachanginga just nanka Yeah, exactly. lyrics eh? Kwonka beats beat eri emwe. Eri pa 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 pa. Then babiteera byona bikurataine you might think it's one song ninga Ninga n'ekyo- bikakorwa n'eby'omuntu omuntu omwe kumbe they are different. I think nikyo kiri nikiba ahari instrument. Yeah, exactly. Instrument ningira hazayo n'ondiijo. Ah, gundi akakorera fuck z'amaani. He has a song. Kyeshongoro ki? Ah, akasinye noke something Era like that. instrumental. Instrumental, aha. Nakyo nka actually I thought it was izina rye nirekera kunyeba. Ambro. Ambroy. Aha, Ambroy, yeah. Ambroy. I thought he was the one okyeshongwire. Then kuza kugira nti nshanga fact z'amaani. And then the ekyekye kya truth. Then ekindi hariho nikiha. I think that one nekya Ambroy. Ambroy neki. Neki I think I've seen him doing, yeah. So ningira instrumental maybe niyo niyo nankayo. Abandi bagyeta erikumanyisa ngu ni wogo. Ba producer abasinga bakuba engoma ezifaanagana. Na Ogenda n'owulira ekyesongo n'omanya kati oyo ni Simba. N'ekindi omuntu na- Eh, n'ekindi- Simba nakora the same song. Omanyi music, orikumanya music munonga omanya oyo ni Simba. Owulira Daddy Andre wano omanya music omanya oyo Daddy Andre. N'ekindi obwire obwingi abantu nibaba nibenda engoma ezikutambura eziriho. Like engoma eriho eriku But erikuheereza abantu vibe. omufunze ninga omu bugufu they are very nice. Yeah, exactly. Ebyakushoza byona instrumental they are very nice. This time tulina beeshongo. Otidde. I'm proud of them. Yes. Ate waliwo new talent gigenda obbakubira. Zima zima. Giwulire nabo bonna gye bali. Kyokka hariho omusigazi gwenda kuteera ekyeshongoro kyeye. Nyenda mu ngalo. Naruga nkahi? Kiruhura. Kiruhura babonireyo omweshongozo w'amaani. Ogwashemeye kuba naruga Kiruhura Yaza akashiftinga kuta- akaza Mbarara ninga akaza Kampala. Eh, Kiruhura Waguma Kampala. Yeah, waguma Yaguma- Kiruhura you cannot concentrate. No, stop doing that. I'm telling Stop you, No. I'm telling you. I Banza know, reba abantu- no, he has to be proud of where he comes from. Kandi aza And I kufuna don't think bananga. he's from Let me tell you. he is from Kiruhura. Oh. Ogwo guy. He's from Rushere. Rusherera. Nabasaba nakora. Not sure kyokka yakangira naruga Rushere. Yeah. And abakumanya bona bagira n'owa Rushere. Hey. Yeah, konka- Wama as long as ariyo noshoza good music. Ah, ebyokugira ngu noruga nkahi noruga nkahi. Let me Nah. tell you, Ibanda, Ibanda ina abeshongozi barungi. Kwonka wayeshongorera Ibanda, you'll never cross. I'm telling you. Tuyine music nungi. Oyine music nungi na waba orayi. What are you talking about? Just produce, give us good music and keep quiet. Annabel. Noja ngu nabonye abantu bari muri Mbarara bakora music nungi. Egi ni center like this is the wagira ibanda ibanda kanihi nyagala olabona omwana yakuba nyamunyonyi ava deep isingireyo wansi ng'osuse ku abiri nyamunyonyi that red naye yakuba oluyimba ne crossing ne lujja Just akagikora ekyeshongo akagikora nka Tash, Okwo mu studio z'omukyalo buli kimu Tash. mu kyalo taliwo ky'omu sit down, Do good music. good music, produce good music, do good videos and keep quiet. Keep quiet. I don't think Oba it will- noruga nkahi, Oba noruga we shall No, enjoy. it affects Your music you. will move. It, It will move even more than you. tene kwarakore music nungi. Oba otambura districts zoona okaziheza, otaine music nungi tutukuza kukumanya. Na n'ebyeshongoro byawe tutukuza kukumanya. But we are Nga going bakoze to know music naye nga music tayitangawo Exactly. bagagga balina kimu videos bakola nungi bakoze ne collabo n'abantu abanene Jangu John Black awencha zarakorire Jinja music. Akaine kuza Kampala. Eri ni center Naga like Jinja. Ekyokubanza Ekyo center ogijjamu ng'olwedde bamaze okukumanya kasita okuba ekiyimba ne kicrossinga from Jinja to Kampala. Aha, the good Ojja thing okigoberera. kokumbuuza. I'm telling you, No, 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 no. nyenda Tash, when you ask John Black, Yes. nomubuuza ngu norugahi, nakugambira ngu narugahi. That question yonka egyo, nakugira ngu narugahi. Nakugira ngu naza kugambira waabo Busoga. Konka Exactly, nikyo kinari wagira Let's, ngu let's just stop from there. Konka Kunoja- no, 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 no. natakushoborora Kunoja ngu ninga nomubuuza- natakugambira aha nanka No, ya music kunoja kugira ngu ngu nomubuuza and then he replies I come from Kampala city biki biki aho nkagize nti natina But he does his music but from if he's Kampala. proud of where he comes from then Yeah, tinyanje kugira ngu Okay. orije waza kukora ekintu kikakwata I'm telling you. Nateeka kushiftinga aije omu center. Wote wote arigiye ukaza omu center. Already music yashiftingire yizere which means Music nawe nakwezi- yamanyirwe. music yizere. Played by how many people? let me ask you twaliwa twaliwa matsi nakikuba abantu wala twali Ba DJs tuyina bameka wano. Tuyina Hold on. naye oba olaba Why only two DJs? Why only two DJs? Ekikumanyisa ngu niwe kuba okisharingiire, Okay. osharingiire munywani Ati wawe. naza kuba stopping ekyeshongoro already mba No, let me ask him. Exactly. Aha. kyakiti kibi tikakisharingira Exactly. Ati yanakora music nungi ari aha. Niraka kutambura. ati kamba hunamiseho kakye no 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 wema Kuba ne ba producer bawulidde ku music oyo. Aha, let me ask you, Nabuuza Tash. ogwe guy no wankai. Aha. Isome Tash. tetara Tash, music let me give you an nene example. Someone who came from the village. Yes, currently is in Mbarara. Konka. Yes. Tukaza kumanya. Ari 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 Bushenyi. Amarare bakakishoza ryari? Like 2000 oba Akari Ah. No, I'm just giving you an example. Yes, very good. Nawe kyarugere Bushenyi akaza Mbarara. Ah, no, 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 no. Music yekabanza yo, music yekabanza. Waza kushikora gye noine kuba ori omu center. No. I'm telling you. N'enteekateeka yawe. Yeah. Kora music nungi oba orizi oriwa oba Tokagumayo waronda music egyenda tekakwija kuza omu sente. Ate- Naye after releasing a good music ojja. Music yesoka tukamanya okukureeta. music ye Tukamanya before music yawe. tutakamureebire tutakamanya twamureba hariya twamanya ngu naruga Bushenyi na hati na wano ogamba Yangaguma Bushenyi ija Mbarara No, ahabw'okuba niho sente okuza omu byona. district endiijo nigo- Outlets zoona No, niziba no, ziri no, omu no. town. Tash, listen to me. Mm. Where do you come from? Kamwenge. Aha. Why, what are you doing? Mukamwenge okwo nokora. Aha, Konka just niyo kimanyi because ekyakuleeta changing- wano wakayo. Eh. Already baali bakutegedde ng'oli Eh, mulungi can do just this one. changing on the- Ekyakuleeta wano. Ko kuchanginga yeah, aha, exactly. Ekyakuleeta Abacho- because of your work. Waka yanye Okwo- ngamba we already knew that you are on radio, working, okay. Ekikulu ya Okuchanginga. No, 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 no. Okuchanginga. Kyomweshongozo wa DJ. Hold on. Okuchanginga omwanya ninga si district okaruga omuri egyo okaza muri tikikumanyisa ngu obu waza omuri eriya noza nogira ngu tibingi abari No. omu district zaabo By- bakaija by the omu way- bakabura kukwatayo. Yeah, by Right? the way, So eki wagamba kugira ngu- I am disagreeing with you. I can't allow No- noreba that. Annabel You can na stay Phantom. where you are Kugira ngu orijeyo. just changing a Even district now. only. Konka noza omu center nka Mbarara nkokureba it is a system. So opportunities enyingi ziri omu. Just So one kigambe of them as long as otambuze you have good music. Your music will move places. Then ogume kuriya. I will stand on my Rero ogume my kuriya. word. Rero ogume kuriya. Produce, give us good music. Baluga babeera wano. Baluga bano bebaleeta mbateeka e Kampala simanyi ba Rema simanyi batamuzi music waabwe Konka mpaho omweshongozi orikukorera music omu kyaro. Bakakorerayo. Ah! Ensonga yangye eri they are doing good music. Tasha, we are going to beat you from here. No, no, no. Anyway, reka turebe omweshongozo ondiijo nawe naruga omu Western. Wasinzire vibe zakwata eh kuwe DJ ya Twitter bebe utangambura ngo mukabakweta Jonka krota natobye byayi eh, some like tompa horyari banuka nibenda kunena nkobutyori shana nkwirusye kutekasha ekinyi namtuma nokza party I spend a like a half in the dangote party all night mwijajite nyawucyo kufa stress bia kenyite eh, eh, eh. Babia baburete zabura ninguzente omukabanywa omutete muhogo bagikote witaye Hey yo, Nexus, bless this beat. nitubyama bukushesha kabatwete bihanda tusashura rent turarombara aboja amisho gabo tukuranka genjwera nitubyama bukushesha kabatwete bihanda tusashura rent turarombara aboja amisho gabo tukuranka genjwera egiyo ine kutagura huro mbarye kidongo cyambara Eh, turara tukuzengera mbara gomurembe gona gwakushabira Rise up and dance, yeah you should. Call me that be 256 from the hood. Pate paka kesho tonight in your mood. Fresh and clean, I know you're feeling good. Yine move sento mishaho. Pampa ninko. Washashorebo mishaho. Ariaka tinko. Nitubyama bukushesha kabatwete bihanda tusashura rent turarombara aboja amisho gabo tukuranka genjwera nitubyama bukushesha kabatwete bihanda tusashura rent turarombara aboja amisho gabo tukuranka genjwera egiyo ine kutagura huro mbarye kidongo cyambara Eh, turara tukuzengera mbara gomurembe gona gwakushabira ebitara byakwata twasinzire vibe zakwata eh, kuwe DJ ya Twitter bebe utangambura ngo mukabakweta shoka krota natobye byayi eh, some like dompa horyari banuka nibenda kunena nkobutyori shana nkwirusye nkutekasha ekinyi namtuma nokza party I spend a like a half in the dangote party all night mwijajite nyawucyo kufa stress bia kenyite nyite Sounds from the baddest producer. Yeah. My girl, oh, yeah. Yeah. Oh, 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 oh. Baby, ukantera chiboko chenda. When you touch me, naenda kujenda. Yeah.